kadagiti agtrabaho iti abroad ti masakbayan ket isu ti balay ti rikna. Ditoy adda ti kwento mo kabsat. Denggen mo Tony P.H. Awanan ni Papamiho, inanawan na tan. Heso agsingsingpat ka kumakanayon. Uy, mama. Kat gapo day ta kadagiti tattao at dakas ti panagpuspuso na. Papa, ikarik iti sangwanan ti bangkay mo. Balsat dagiti nang papatay kan ka. Pangasim, iho. Di ka agsao iti kasta. May ama dagiti pulis ti makamu iti amin. Diyak kaya ta maisagmak ka. Si kalangan tinabati kanyak. Siyak laangan timang sapol iti hustisya. Para kan ni Papa. Gudasak mo't dagiti nang papatay kan kuana. Pangasim, di mo aramidan ti kasta. Agpanunot ka kumay tinasayaat. Diyak kaya ta maisagmak ka, anak ko. Makipagladingit kami tinapasama kiti kapsat ko, Marga. Naranggas da unay. Uwan nga rod manong lito. Nasaya at atao ti asawak. Namapay anaaramin na ti kastoy kan kuana. Husto ka. Naranggas da unay gapoy ti kastong inaramid da. Nupay kasta. Mamati ak nga agibus tumatlaan ti kinandaakas na. No asino man ti akin aramid iti na ito'y. Agbayad danto iti nangina. Umay kanpit. Umanaw tayo nito'y. Ang mga noon niya pa iti maramid ko iti dahi tiyang Marga. Apay ama ka umungot kayo ngay, boss. Adda ka di kasurun nyo. Pasano? Nagsasao kat kaslakid din adda muna iti pudno na pasama kiti asawa na. Anya? Ang mga nupod numit nga adda muna, boss. Delikado. Saan man ang tilay bagbagam? Kasalo ko delikado, Aber. Oh, ay, kwa, boss. Umay kakit din. Umanaw tan dito'y. Siya akong makapagbayag iti dahi ka lugar. Alang nga rudan, boss Lito. Intan, kuna yung akayat yun ti pumanaw dito'y. Namsan kayo mat at tumakdir di ta nagtugawan nyo. Anya? Kaya't mo ka di tasika ti pangipapasak iti nakaro asoron ko, ha? Pit? Ay, sana, boss. Alang, intay yung nga rudan. Pumanaw tayo dito'y balay na Madam Marga. Mama, apay ang adda dito'y itay ni Angkal. Saan la kuman nga imimay dagi jay at tao dito'y balay? Nakipagladingit ni angkal mo. Kan siyempre, kamsat na ti amam. Iso natural nga umaymot dito'y. Diyak mo, mama. Ngam kasla agata pa kan kuana. Amangan no addamot pa kainaigan na. Itinapasamak kan ni Papa. Anya? Saan ka ni? Nga idi pa'y laeng. Kat kayat nang aguman ti daga tayo. Kang runaan ti rancho. Pangasim, di mo ko masawan ti kasta. Awan pamanagnak tayo iti kasta nga atap mo. Diyak mo, mama. Ngam diyak mapilit tiriknak nga agtalagkan ko na. Di mo ko mapagatapan ti ulitag mo, iho. Punasam ti madiariknap kan ko na. Amang ano kamali ti atap mo. Sapay la kumatakas ta, mama. Gaputa oras nga addam amwak. Diyak amon, noan niya ti maaramid ko kan kuana. Nga oray pa'y kabsat day di Papa. Anya? Apay nagbiit kayo anapan ije balay da Marga, Lito. Simangpot kayo matan. Masurunak ngamin iti dahi tiyang Marga. Anya? Taapay. Iti anya aga po akasuron mo jay tao. Agladladingit na lang arudan. Ang kasta ka pa'y laang. Kasano? Nagsasaukat kasla muna no sino tinang patay iti asawa na. Makapasuron. Kat, apay, mapaisuan ka kadi.
Agbay sungat saan ka di? Sumarting ka man, Linda. Oh. Ang mga numalipatak nga agasawa ta, kat anya pa iti maaramid ko ken ka. Anya. Mama, umay kayon. Agawit tayon. Datay ulang ang tinabati dito kampusan to. Agawit tayon. Tapno makiinan na kayo muten. Nagsasarunod ti puyat yung mama. Diyak kayat mat nga dadakas ang mapasama kada kayo. Bye-bye anak pailaan iyo. Kaya't ko pa'y nga ipapas ti mang bantay iti danam na ni Papa. Di tanton makita iti kaanuman. Naranggas ti tao ang nangaramid kan ko anay iti kastoy. Maawatak tirik nang mama. Nasakit para kadataday to'y ang napasamak. Sige. Bantayan tapay nga rod ni Papa. Nga magawid tanton inton madamdama. Amangan ngamin, nukalaat ngagtudo. Sir Lito, adtuyon ti kapiyaw. Agkapi kayon, sir. Amangan ngamin no lumamiis to'y kapiyaw. Idi sumlatan ni talamisan, kat panawan na ko niti salas si ma'am. Sir, adda ko madamagag numabalen, sir. Anya ka niti damagam. Sige, damagam mon, kat panawan na ko ditoy. Kwa, sir. Damagag ko ma. No talagang awan amuyaw iti pan nakapapatay ti kabsatiyo, sir. Tingay asawa ni Ma'am Marga. Apay akas ta ti damagam. Mabalin ka di ka makibibiyang. Awan ang moki ti dayta. Ala, panawan na kon. Ang mga nanyapay ti maaramid ko ken ka. Nawatam. Uwan, sir. Panawan kayo nga rudan dito'y salas. Ay abandak tulatan no adapay masapulyaw. Adtuyem ti ka nampit. Inyagan kan dito'y harden. Gaputa masadot ka ngamen nga umay iji kusina. Ay abandak tumalaang. Diyan man ka, manang simang. Nagsimpot kayo lata kanya. Mauray amuyo ti mading ugali. Katuan bait. Anyangay nga rod. Talaga kastaa. Ala, mangan kan. Diyan manak, manang. Apay ka di akay kayat mulatan ti agtungtungpal ka ni Sir Lito. Nga uray amumot adakas ti aramid na. Kastamot tandag iti papaaramid na kan ka. Apay, di ka mabutang, Pit. Pangamin manang. Dakkel ti baybayad na kanya. Isardeng tayo na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Ang mga numangag na tayo ni Sir Lito. Kat makaungat pa. Ala nga rod. Sige nga rod, mangan kan. Panawan kan dito'y harden. Inakpay iring pas dagiti daduma nga araramidag. Adda kayo matgayam dito'y salas, Madam Linda. Apay, saan kayo kadipay makaturawg? Rabiin, Madam. Bye-bye anak pailaang dito'y si Mang. Umuna kalatan amapan maturog. Siya kung ti makaamo dito'y. Kayat ko pa'y ti makapagpanunot anaimbag. Uray diyo ibaga, Madam. Amuklatan no anya ti pakariribukan niyo. Pasensya ka no uray si kakat mairamraman si Mang. Talaga ngamin amariribukan ak. Gapo iti dakas nga aramid ti asawak. Jak amon no kasano atog ngarak. Siyak mo't tidakas no aramidak ti kasta. Tauray asawa nak. Amok asaan abumdeng amang dangran kanyak. No kontraak ti aramid na. Maawatan kayo, Madam. Ang sapay la kumaa. Tama ka amiris ni Sir Lito. Sakbay amala daw ti amin. Day tamot ti kanayon nga idaw-dawat ko iti namarsoa. Di kay agdanag, Madam. Tulungan kayo nga agkararag para iti dayta. Sige nga, Rudan. Intayon maturog. Ang mga no agsakit kayo, numapuyatan kayo launay, Madam Linda.
Amok adito'y abudega ti pangiduldulinan day di papa kadagiti armas na. Ay, masapul ang masapulak dagijay. Tadagijay nga armas ti aramatag. Amang sapul iti hustisya. Para iti day di papa. Ay. Papa, ibalas ko tinapasamakan ka. Ibalas ko ti panang papatay dagan ka. Ikarit dayta. Sa anak ng agsardang, aging gasaan ko ang masapulan, tinang pataykan ka. Apay ka di apinaayaban nak dito yung hideout, boss. Adda ka di manin ipaaramid mo kanya. One Pit. Ibagam ka na giti kakaduam tag sa Canada. Kaya't ko ngay patungpal tinabayagan na plano ko. Sa kupag tinalawa adaga tinataya na kapsal ko. Lukas ka sa ro. Sakton ti kalawaan itidagadi ti lugar tayo. Boss, kasanon ni Peter. Sigurado asaan nga umanugot no sakupan nyo ti dagada. Sana na niya tao tilapad iti planok, Pit. No mapasamak ti kasta. Isaron no yung apatayan tapno awanan makatubang ka iti planok. Nawatam ka di. Wan boss, kasaritak ton dagiti kakadwak. Tapno planuan mi ti rumbeng ama aramid. Sige nga ron. Panawan kan dito hideout. Sige boss, urayak dito yun dagiti kakadwak. Kat kasaritak pa'y ida. Sumaruno akton, ije mansyon. Anya ti plano yu ita mama. Awanan day di papa. Maikawak iti kaawan na. No ita, awan pa'y mapanunot ko iho. Ngamket di, aywanan ta dagiti imbati napakalaglagipan kadata. Nang runa ti rancho, gayan dagiti tarakan na nga agduduma adingwan. Wan mama, di kay madanagan. Apaman amalpas ti planok. Tulungan kayon to ang mga ramid iti dayta. Anya a plano ti kayat mo asawan iho. Maamuan yung tumatlaang mama. Ngamno ita. Baybay anda kumapay lang. Kaya't ko aplanwan ana imbag. Sakbay nga ipatungpal ko. Am-amu kauna yan anak ko. Iso asapay la kuma. Taday ta a plano. Kat plano para iti pagsayaatan ti biyag mo, anak ko. Uy, sikamot gayam-gayam. Ala, sumurag ka ah. Agyaman nak, gayam. Umay ka. Ala, agtugaw ka. Ita, anya ti gagaram. Apay dinanon nakpayan diti pagigyanak. Amok ang matulungan nak iti kayat kong aramidan, gayam. Kaya't kung amin asapulan ti hustisya para kan ni papa. Ha? Matulungan na ka di, Mario, gayam. Anya ti kayat mo nga itulong ko kan kagayam. Sige, ibagam. Basta ka baulak, ipay ko. Gaputa kayat kumutla ang amagunod ti hustisya para iti amam. Amok nga adu ti amum, maipapan iti panakirangat. Kaya't ko kumati agpasorokan ka, kan kadagiti kakadwam. Tapno adda mausar ko, apang laban kadakwada. Awan parikot, no kayat mo ti makasurusuro. Kasaritak dagiti kakadwak. Isuro da ka, no dayta ti kayat mo. Agyaman at no kasta, gayam. Kaano tayo nga rod amang rugi? Agdalusak man ket di dito silid ti anak ko. Naglukon da diya katulong. Nakarugrugit matlaang dito'y silid na. Nga ura imbagak amasapul adalusan na nga inaldaw. Nagado nga igam. Anya ti pangaramatan na kadagitoy. Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot ti anak ko. Dakasamot ti mapampanunot na nga aramidan. Lawlawagam ti panunot ni Peter nga anak ko.
kasabutan ti mapampanunot na nga aramiden. Apay nga ado ti igam ti silid na. Mama, Ah, anya ti aramidan niyo dito silid ko. anya ti kayat asawan dagito nga igam, anak ko. Mama, pangsalaknib ko lang itibagik dagita. Kayat ko ti makasursuro. Isu anapanak iti ayanda Mario agayam ko. Pangaasim, no anyaman ti madi apang panggapam, di mon patuluyan. Mama, punasan niyo kumanday ta panagdandanag yo. Awan to ti dagas ama pagteng ko. Gaputa awan madi apanggap ko. O anya, talaga ka di desidido kang agpaisuro iti self-defense, Peter? Un gayam. Talaga akayat ko ti makasursuro. Tapno adda pang salaknib ko iti bagik. Sige nga, Rod. Agsagana kan. Isurok amin kan ka ti amin nga amok akita ti panakirangot. Agyaman hak, gayam. Mala, ginana tayo pa eh. Sige. Mariknakmat nga agpayson ti bannog ko. Nga may ruwamak tumatlaang. Saan ka di? Talaga akas ta ti damo, Peter, gayam. Amom ka di. Daigdi matla papam tinang hisuro kanyak. Ngampod no ti kunam. Mairuam kan tumatlaang. Maragsa ka nak. Yamin. Nabiit ka pa yan nagsanay. Ngam adun dagiti nasusurom. Mabalin mo ang maaramat dayta. Tapno masalak nibam ti bagim. Agyamanakan ka, gayam. Gapukan ka. Mabalin ang matungpal ko dagiti planok. Anya a plano ti kayat mo asawan? Talaga ka di adisidido ka amang balas ka dagiti ng patay iti amam? Kasla maawatak ti kayat asawan ti panagsinaay mo ah. Ngam saan arumbang nga ikabil mo dita imam ti hostisya gayom. Gayam. Kayat ko asyak amis mo ti mangpukaw. Iti nangutang iti biyagday ti papa. Biyag ti inutang na. Isu a biyag mo't nga rod ti singerkan ko na. Isu ka di nagpaisuro ka. Iti panakirangot. Wood gayam. Talaga akas ta ti planok. Kasta ka di. Dasaya ta si Mangput kan Peter, iho. Amom ka di nagdanagak. Gaputa italaang anala daw ka nakaawid. Sa dino ka di tinaggapwam. Pasensya kayon, mama. Ngam saan kayo kuman nga agdandanag, no kasto'y maladawak nga agawid. Naggapuak iti ayan tigayam ko, mama. Nagpaisuruak iti panakilaban. Tapno addamat pang salaknib ko iti bagik, no kasapulan. Amamukan, iho. Amok akayat mo ti agibalas. Husto akadi. Pasensya kayon, mama. Ngam saan dak amalapdan iti kayat kong aramidan. Pangaasim, iho. Diyak kayat nga na mapasamak kan kamadi. Ngam, mama. Kayat ko amaaddaan iti hustisya. Ti inaramid da iti daydi papa. Pangaasim. Diyak kayat amapukaw kamat kanyak. Saan ka kuman nga agibalas? Bay ama dagiti otoridad ti makaambo iti pandakasapul ti hustisya para ken ni papam. Pangaasim ko ma, Peter, anak ko. Anya ti aramiden yu dito rancho, Uncle Lito. Apay aman mandaran yu dagiti trabahador ditoy. Awan bibiyang mo, Peter. Mali po dita. Siya kung ti mangimatonit na ti arancho. Kapunta sakmat at talaga ti akin kuka. No kayat mo, ipakitak pa iti papeles sa mga panagnak iti dayta. Ano niya? Talaga ka di nga aguman yu ti rancho day di papa. Saan ka di analpasan ti panagbingay yu kadagiti sanikwa nga imbati da lolo kan lola? Di maam mo ti sasawam. Ala, pumanaw ka nito'y kapunta awanan karbangam iti dayto arancho. Talaga agamrod ka, Uncle. Sige, sakupan yu ti rancho, no dayta ti pagragsakan yu. Talaga ka di anagarin kan ka ti kinaagom, Lito.
Apay nga uray ti rancho day di kabsat mo. Ket kayat mo pa'y asakupan. Adayo analawlawa ti dagam ngem iso. Gaputa ison tinagpabusoy. Sa ita? Sumardeng ka sa manaw dita. Di mo ammo ti ibagbagam. Kaputawan ammom karag iti mapaspasamak. Ngem lito. Maasyan ka kumamot iti pamilya ti kabsat mo. Nangruna iti anak da. Apay, saan ka di anapatigkan ka dagiti mismo akakabagyam? Sumardeng kan ko na! Oh. No di ka pala sumardeng. Makaraman kan kanyak linda. Makaammo ka nga rod. Ngam sapay la ko mga rod. Ta saan mo to apagbabawyan ti kastuing aramidam iti mismo akabagyam. Adula amin ang iti ngay bagbagam. Wala, panawan na kon dito'y sakbay ang makabil ka. Adoy iho, uminom kay ti danom. Agkalma ka kumalaan. Siyak to ti mapan makisarita ka ni angkel mo. Agyaman ak, mama. Ngam panagkunak. Saan na kayo adang ganday di ataw? Nagarin ti kinadakas iti puso na. Gamrud at talaga day di akabsat ni papa. Peter, iho. Isu apakawanandak, mama. Ngam talaga abalsak day di ataw. Patsik at talaga, nga isu ti akin nakam itikas di napasamak kan ni papa. Ngam awad pambanagnak tayo, iho. Nubilang pudno nga iso. Baybayan tayon adag iti otoridad ti mahdoktal. Isudan ti mangsapul iti hustisya para iti day di papam. Pangaasim, di mon patuluyan no anyaman ti panggap mo. Diyak kaya't amay sagmak ka. Diyak lakit di kabalan no adada ka sa mapasamakan ka. Alya dararamidem ni ti solar ko si Kamarga. Pangaasim ko mamat manong lito. Di mo sakupon ti rancho. Gapot adayumot analawlawa ti tawid mo adaga. Ngam iti day di Ricardo nga asawa. Ipabusoy mo ba't kuman iti kaanakam tinabatbati asa ni Kwame. Umanaw kan dito'y. Di maammo ti bagbagam. Alalak lang, di talaga para kanyak. Makita mo daytoy. Daytoy ti pamanagnak. Ngayon lako ti kabsat ko kanyak daytoy apaset ti daga. Anya, saan po do dayta? Saan nga aramidan ni Ricardo dayta? Kan may sa, apay ko mga ilako na kan ka? Idinto tada ni Peter apang ipatawidan na. Gapo, ta sana napatag ti anak yu kinkwana. Kwarta lang kinapatag. Dayta tinasakit a kinapudno, Marga. Sana po do dayta? Di mo ko madadaalan tinapintas nga imahe ti asawak. Pangaasim kumamot manong. Awarte monti kinapudno. Rupat kwartamot lang ti asawak. Uston manong. Di mo kumamot bastusan tinatayan na kabsat mo. No di mo kaya nadenggan na iti bagbaga ka kinapudno. Pumanaw ka nito'y. Di nagpagpungtutan. Kaputa di mo ammo no anya ti kabaalak nga ramidan. Nabatam! Kasmula na sukaanin apasayan day Amarga, boss. Apay, anya timbagam kan ko na. Nagitimuno. Impakita ka lang matipeke a dokumento. Amang ibagbaga ngayon lako kanyak kampay ide. Dahil di Ricardo kapsat ko dahil ti Arancio. Anya? Apay, saan na ka di amadlaw apeke dagiti dokumento yo, boss? Anya ti ko na. Apay ko mamadlaw na. Kat impaaramid ko nga rod akas legal. Kan kaslapud-pudno na iti papeles. Talaga saan ka ngagpampanunot, Pete? Boss. Talaki din. Agsagana kayon kadagiti kakaduam. Aday paramid ko kada kayo. Tiyak kayat nga dalapad. Iti pananggamgam ko iti dahi ti pasat ti sanikwa. Dahi di kabsat ko. Boss.
Talagaan na laing kan, Peter. Alisto ka na kasusuro ah. Panagkunak, kabaulamon ti makirangot. Agpayso, gayam. Wan gayam. Nukas nga rod. Kayat ko apadasan ti kabaalag. Mabalin ka di at tulungan nak. Anya ti kayat mo asawon. Kayat mo ka di ti makidwelo iti maysa akadwa tayo. Kastang agpayso, gayam. Kayat kun arugyan ti planok. Isu amasapul ang makasursuro akon. Awan parikot iti dayta. Sige, masapakan to inton bigat. Kadwelom ni Marcos. May saray jay kadagiti kasiglatan iti grupo tayo. Talaga amasubukan inton bigat. No kasano ti kabaulam. Di kagdanag. Buyag ti panagduelo yo kan ni Marcos. Agyaman ak unay, gayam. Adtuyen ti kapiyo, Sir Lito. Idisok dito'y lamisaan. Kala, panawan na kundi ti salas simang. Ngam, adapay ko madamagag, Sir Lito. Anya ka di manon dayta? Amangan no madadaal man ang tagsapak. Iti kayat mo adamagan kanyak. Eh, kwa ngamin, Sir. Masyanak ngamin kan ni Madam Linda. Isu ti apektado kadagiti mapaspasamak. Anya kanya talaga ti kayat mo adamagan. Namagamon, tapno makapanaw kamot nun dito ayan ko. Ay, Sir Lito, talaga ka di nga awan pa kay naigan yaw iti pan nakapapatay ti mismo akabsat yaw? Anya, Kayat ko laang mat amaamuan ti kinapudno, Sir Lito. kaamom tabibig mo si Mang. Ay, Awan na mok ka na kita salsalud-sudam. Ala, panawan na kung dito'y sakbay ang makaungetak. sige nga rod, Sir. Ayabandak tulatan no adapay masapul yaw. Darasem ti pumanaw, daamangan no makabilkan. Makapasurong ka babaunan. Manakibiyang. Pangaasim ko, malito. Di na ko mamusmusan. Oh, Ibatam titakyag ko. oh. Masaksakitan na. Anya timbagbaga mi kidaya katulong, ha? Apay anagado na iti salsalud-sudan na. Awan imbagbagakan ko, ana. Tanya ko mamat ti ibagak. Sigurado mo lang awan na dakdakamat mo kan kuana. May papan itinamwam. Dano saan mapili tanak ang mangipaknikan kuana. Pangaasim, Lito. Awan ammo ni Simang. Awan apulos na dakdakamat ko kan kuana. Maipapan iti panang ketel mo iti biyag ti bukod mo akabsat. Gapu iti kinaagom mo. Sumardang ka man namang isang sawag iti dayta. No di mo kaya't anayunak pa'y. Papa, kailiw kayo unayan. Malaglagip ko. Dagiti kinaragsak tayo kada mama. Hindi si bibiyag kapay. Naulpit ti pada at tao. Naranggas na unay. Gapula ang itis anikwa. Maiturda ti pumatay. Ngam ikartmanan kada kayo, Papa. Sa pulag ti hustisya. Masapul ang magunod mo dayta. Papa. Kulak tupay kat. Gada ka man dito itananday di papam iho. Mama. Kailiw ko ni Papa. Kayat ko amarik na ti presensya na. Si bibiyag kumapay ni Papa aging gaita. No saan aga po iti kinaranggas ti pada tao. Agpapan kanyak iho. Ngam saan akayat ni papam nga agpulkok ka. Amok akayat na anapintas ti pagbanagam. Rumbang ko mga ituloy mo mutlaang ti agadal. Saan arumbang nga agpaidagal ka itiliday amarikrik nam ita. Di ka agdanag, Mama. Ituloy kung tumutlaang ti agadal. Apaman amagunod ni Papa ti hustisya. Ricardo, noon na ka kumaita.
No duwata mang tarabay iti kakaiso ng anak ta. Nagranggas ngamin ti pada at tao. Asaan amakon kontento iti addan ken kuana. Jak ipalubos at tagikuan latan ni Uncle Lito ti rancho. Nagrigrigatan daytoy day di papa. Isu arumbang ama isubli kada kami kan ni mama. Hoy! Anya aramidam dito'y sika, Peter, ha? Oh. Nalipatam samutan, asaan yun ako kwa day ti arancho? Awan madi nga ramidak ditoy. Sumarsarong karakla ang iti rancho mi. Agtagtagainap kan sa, boy. Saan yun ako kwa day ti arancho? Kukan day to'y ni Buslito. Kukwami daytoy arancho. Ibagam dayta iti kriminal nga amom. Hoy! Agsubli ka dito'y! Sarsarita ka may lang! Takrop! Saan pa'y nga itati panawon mo, si kaalakyan? Masapul nga isaganaak ti amin. Nakabutbutang kayo gayang, boss. Agasam ngay, talaga ang maituradyo. Apay nga ron nga gisam-isam ka. Ikwa. Rumbang lang nga mabutang ka kanyak. Tanutob ngaram dagiti pagayatak. May turid kamay apatayan. Ni boss mat. Apay kumatub nga rin kayo ngay. Kano nagdakkel ti baybayad yo kanyak. Kas makanawan nyo. Aramidak amin nga ibilin nyo, boss. Di kay kadagdanag. Rumbang lang. Tapno sana masayang dagiti ibaybayad ko ken ka. Nala. Bantayan nyo ti rancho. Ang mga numapan man na nagbasak-basak na niya Peter ijay. Awanan karbangan na ama pa ni jay. Kaput ako kuwakon na jay, kat sandan ang mabawi pa ay. Naita, ti ibagam ken kuan na makita manan ni jay, ha? Uwan, boss. Ibagak to day takan ko na. No umay tumanin agbasak-basak ijay. Naisurok amin ang dagiti amok may papan itipan na kirangot, Peter. Kablawan ka. Gaputa alis, ka na kasusuro. Agyaman nak iti amin na tulong mo, Mario. Kad, anya ti planom. Patuluyom ka din ti panagibalas mo. Wan gayam. Kat uray laplap dan nak ti inak. Ituloy ko ti planok. Numabalin. Diyak ko makayat gayam. Diyak kayat ama isagmak ka. Ngam amok, saan ka matlaang amalapdan? Iso akayat ko nga ikuyog na kadagiti amin apagnam. Anya? Ngam amangan numairamraman ka. Delikado ti kayat kong aramidan. Kayat ka tulungan. Nasingad ka kanyak. Iso nga umanugot kan at tulungan ka. Diyak kayat ama isagmak ka. Nga awan manlapulos maramidak mo't. Diyak la kumakayat nga adda mairamraman iti kayat kong aramidan. Ngamala, umanugot ako na kumuyog ka kanyak. Kat agyamanak, gapu iti ado at tulong mo kanyak. Gayam. Talaga naglawa day ti arancho. Kat mairanranod kami mo't kadagiti kakadwa. Gaputa makaila ko kami latta kadagiti dingon asan amadmadlaw ni Buslito. Agbantayak animbag. Ang mga nuumay manin agbasak-basak day a Peter ditoy. Naimbag abigat mo, Marga. Kastamot kan kalinda. Sobra kapay Uray saanen. Kayat ko lang tagkid daw iti pasensya. Gapo iti inararamid ni Lito kada kayo. Mabain ako, nay. Ang pasensya kayo, gapo tawan apulos maaramidak. Di ka agdanag, Linda. Aklunak. Pudno akagurak ti asawam. Gapo iti kasjay nga inaramid na. Ngam saan ka akaraman. Gapo taamok asaan mo nga ayunan ti madi nga aramid ti asawam.
Husto ka. Kat sapay la kuma, taagbaliwan ti asawak, sakbay amaladaw ti amin. Wan nga rod, amo namat kuma nga ikonsidera dagiti tattao a maapektaran. Gapu iti kasjay nga aramid na. Naagum launay no maipapan iti daga. Husto ti kunam. Kat ammo kasan alimad kada kayo ti panangsakop na matlaeng kadag iti daga anayabay iti dagana. Pilitan na nga ilako ti akin kukwa nga uray saan nga umanukot. Sapay la ko mga rod, tama ka amirisan ti asawam. Ita, tanasapapay. Ala, mangan kayulaan. Ado dagiti makan nga impaisaganak iti babaunan. Agyamanak, Auntie Marga. Mama, kayat ko ti agpakada-kada kayo. At dapag nami kani Mario inton rabi. Sa dino, iho? Rugya akong ti agibalas, mama. Ha? Madanagan ak para kad ka, iho. Kasanuno. Di kay madanagan, Auntie Marga. Jak ipalubos ama isagmak ti gayem ko. Agyaman ak, Mario. Ikarim nga rod kanya, kadi mo baybayan ti gayem mo. Jak kayat nga dadak sa mapasamak kada kayo. Wan, Auntie. Tulungak ti gayem ko. Aginggat ka ba ulak? Naibaglakit din. Taada ka akad kadwa ti anak ko. Timing ti isasangput ta di ti rancho, Peter. Madama ti panagiinom dagiti tao ni Lito. Iti saan unay nga adayo di ti rancho. Un nga rod. Ha? Kumita ka iti enda. Kasla pumanaw damatan dito eh. Nasaysayak manan no kasta gayong. Iti kasta. Siguradong awan makakita iti daytoy nga aramidan ta. Wan, kat urayan talaang ang makaadayo da. Tapno saan da ang makita adagos ti panang puur ta iti rancho. Ita, awanan pa kairanudam iti daytoy a rancho. Agum. Gusto ka gayong. Gaputad dumapo amin ang dagiti adda ditoy. Ngam, sayang. No dumapo dagiti adda diti rancho gayong. Sa nabalin gayam. Tinasken. Agnakam dayjay nga agum alakay. Bus Lito! Bus! Oh, Oh, anya ka niti umay mo ibaga si Kapit. Papayakas ta tilangam. Anyat pakadanagam. Bus, saan kayo kumaamakmaklaat? Ngam ti rancho, napuuran. Kat awan apulos na isalbar. Di mapu amin. Anya, kasano ang napasamak na ita? Asino ti akinaramid? Saan mi nga mo, boss? Ngamin, idi makita mi. Dakil una yun ti apoy. Wah! Awan sarsarbiyong agbambantay. Ala, amuan nyo na sino ti akin aramid iti daytoy. Kat apama na maamuan nyo, patayin yun. Nalawag. Uwan, boss. Sige nga rod. Agpaliiw kami iti aglawlaw. Kat pakawanan da kami ko mga boss. Ikarik, maamuan mi matlang no asino ti akin aramid iti daytoy. Agtignay kang arudan! Oh, sino tinatured na mangkalkalaban kanya ka? Makapatayak manen nukas kasano. Madam Linda, nakabutbutang ni Sir Litaw. Kasla kumilaw dagiti mata na itay. Kasta unay ti pungtot na agapo iti impadamag ni Pit ken kuana. Wan nga rod si Mang. Umay ka, sumraktan iti silid. Bye-bye antaidan dito eh. Wan madam, intang arudan, mabutang nga ka talaga. Sige, sumrakan iti silid mo. Kat isiram diri daw. Syakmat, mapanakon iti silid mi kanilito. Agpamarangak ang nakaturog. Tapno sa anakon ang mairamraman. Mario, agkapeta pa'y. Sakbay ama panta maturog. Wana. Agyamanak. Naglaing kagayam ngagtimpla iti kape ah. Di na kun pasablugan gayam. Naimbaglakit din.
Tabaligi ti damo a plano. Sigurado, kastaunay ti pungtot day alito. Sigurado day da Isungag palami istapay laeng. Masapul anaan na dagiti garaw ta. Tapno saan da ang makadlaw. Anya, padaka din naamuan nyo, may papanitipan nakauram ti rancho. Awan pa'y boss. Uray dagiti pulis. Awan met lang nakita da nga uray anya nga ebidensya. Basta ti kunada, naigagara ti amin. Sinigurado da mapuuran amin dagiti dingun tapno saanen apagnumaran. Dakar ti pamatik ada ja Peter jakin aramin. Isa patayin nyo langan. Saan nga iso tagbalin as siit iti dalan ko? Ariglado boss. Kasaritak dagiti kakaduak. Kat ipatungpal mi day tang abili nyo. Nung kasapula kon ti umuna abayad boss. Dakulan ti sweldok adiyo pa'y na ito. Anya, agreklamo ka kadi, ha? Kaya't mo tadya akong ito di kwartam. Sana boss. Masapul ko mga migi kwarta. Kasapulan nga buit, gaputa masakit tina. Nangagyo ka day nga imbilin ni Sir Lito, Madam Linda. Nakabutbutang. Ang mga nuintun sumarunog at siya tunti ipapatay na. Ala, pagkalmaam tiriknam si Mang. Sige, sumrak ka pa lang iti silid mo. Ang mga numakita ni Lito ti kasta a reaksyon mo. Kat madaksan ka pa'y. Siya kunti makaamong agrason no sa pulen na ka. Sige, Madam. Mabutbutangak namin na talaga. Ala, panawan kayo pa'y dito. Sige, si Mang. Oh, kaanon to nga tati pa nagbaliw ni Lito nga asawak. Talaga ka di atim mo langan ti kinadakas na. Oh, mama. Apay amalmalday kayo manahen. Adda ka di parikot iti negosyo tayo. Awan ba't ket di iho? Nga malaglagip ko lang amin ti rancho. Dapat tagunay day di arancho iti day di papam. Ngam ita, awanan ka data. Saan tan amabawi pa'y? Di ka egdanag, mama. Marikriknak. Masubli tayong tumatla ang day di arancho. Anya ti kayat mo asawan, iho? Pasensya kayon, mama. Ngam rinugyan min tinagibalas kan ni Mario Idirabi. Anya ti kayat mo asawan, iho? Inuram mi ti rancho. Kat sinigurado mi nga awanan pagnumaran ni Uncle Lito kadagiti dingon ijay. Anya? Apay nga inaramid yu ti kasjay. Kasano nun na isagmak kayo? Kasano nun na nakakita iti kasjay nga inaramid yu, Peter? Awan rumbang apagdanagan yu, mama. Awan tao, idi inuram mi ti rancho. Madandanagan ak po iti kasta nga inaramid yu. Ang mga no pakaisagma ka diyo ket di mo ti panagibalbalas yu akasta. Di ka agdanag, mama. Kanayon nga agan anadag. Para kada kayo. Ti kayat kulaang ita. Ket ti magunod tayo ti hustisya. Para iti day ti papa. Kayat kumot day ta iho. Ngambayan tayo kumandag iti pulis ang mga ramid iti trabaho da. Hoy, bakit si Mang? Igawan naman iti ka nagdrasam. Nabanugak. Iso pagsirbyan nakadagos. Nukas to'y asumang putak. Ha? Nagalas ti ugalim, Pete. Sikan ti mapanmangala iti kanam gaputa addamet imam. Anyo? Ha? Ay no! No saan kala a babae? Inridis ka kuman. Ha? Nakman lamangalan iti ka surungkon. Rumbang laang, gaputa damat imam, amangala iti kanam. Anya ka di ti mapaspasamak kada kayo dito ay. Si Mang. Apay, agap-apa kayo. Kasano, kat nagalas ti ugali ni Pete, madam. Awan pa'y magunggo na nga day tsura na. Oh, apay. Adda ka di panaggustom iti may sa atomboy, iti may sa adakas a tao.
Ay, awan, madam. Iti anya ko maaga po nga kurso na ak iti tumboy nga. Agam, numabalain. Kayat ko kumamat nga agbalbaliw ni Piit. Sakbay am ay sagmak. Sapay lakuma. Tano agtultuloy anilito ti agbalin nga amo na. Awan lat ambukod no agbaliw pa'y nipit. Papa, addaak manan dito'y tanam mo. Kat ulitak nga ikarikan ka. Siyak timang sapul iti hustisya. Iti pan nakatay mo. Diyak ipalubos asaan nga agbayad dagiti ayop. Anang patay kan ka. Ikarit da ita, Papa. Gayom. Gawitan. Sumatingutan. Narigat. Numasikngutan taonay dito'y. Mabiitlangan gayam. Kayat ko pa'y nga ipapas tinalaos aladingit ko. Kailiw ko launa yun ni Papa. Kayat ko nga ipapas abantayan itatitanong na. Maawatak tirik na. Gayom. Alangarod. Ibagam tulatan no kayat munti agawid. Agyaman ak iti panangkuyog mo kanyak dito'y. Gayam. Talaga, amapang namnamaan ka, agayam. Partakan tatimag na, Mario. Pasensya ka na. Narabyan tamot na nagawid. Wan nga rod gayam. Numagaan na talaang. Ang mga no ada makasipot ka data akabusor. Ada kabusor, Peter. Agalibtak ka. Ang mga nulibatan data. Anya ti aramidan ta. Kaslaado dagiti kabusor. Kanibusanan tan samuten. Dayjayan ni Maria Alakyan. Nagparta ka ni Maray. Kaslapudpud no lalaki. Aglingid ka na imbaga. Labanan mi dagito ang kabusor. Di ka tignay iti dakas, Peter. Umay ka! Di naktungan niya! Siyak ti manggudas kan ka! Takrot mo't kayam dagiti kakadwam. Awandan. Pinanawan dakan. Ibalod dakan ka ni Peter. Ipatulod minto lang ang tibangkay mo iti amom. Gapot agudasan da kamutun. Anya, ayop kayo. Kayat ko nga ibagam kada kami. Apay asinanabda kami iti dalan. Asino tinangbilin kada kayo? Awan bibiyang mo. Diyak kayat nga ibagakan ka. Yeah! Oh, Talaga ka diyan natangkan ti ulam, ha? awan karbungan nyo amang tong pakanyak. Magsagana kayo kiti. No makarukatak dito balsan kayo. Tikunam ka di. Kat makapanaw ka pa'y dito si bibiyag. Anya ti kayat yu asawan, ha? Patayon da, kasta ka di. Kapilitan na kasta. No di mo ibagatipod no kada kami. Anya nga min ti kayat yu ama-amuan kanyak, ha? Asino tinangbilin kan ka? Asa nabanda kami? Awan, siyak lang. Ipaturong mo ti paltog mo kankwana, gayom. Kita man itatiturad mo. Ngaping paturong mo kanyak ti paltog mo, ha? Pangasim, awan pa'y asawa. Patayin na ka din. No di ka agpud no. Pabatakak ti bangabangam. Anya ka di ti kayat yu ama-amuan. Sige. Damagin nyo, tasong batak amin, basta amok. Asino tinangibaon kan ka? Asa nabanda kami itigayam ko. Kan anya ti plano yo nga ramidan. Ni Buslito, kaya't na ka nga'y papatay. Anya? Talaga adakas dayjay akabsat day di Papa. Di na ngamin kaya't nga dagbalin asiit kadagiti amin a plano na. Kat, sumursurot ka mat kadagiti amin adako sa plano na. Ha? Adapay may sa akayat ko nga klunang kanyak. Uray saan mo nga ibuksilan. Amukon ti kayat mo adamagan. Ano? Aklunakon kan ka.
Da kami tinang patay iti day di Don Ricardo nga amam. Kat ni Buslito tinang paltog kan kuana. Anya? No kasta. Patayin kam na rode. Ay, saan, Peter? Saan, Peter, gayom? Di mo patayon ni Pete. At dapat pakairanudan takon kwa na. Maria, Pangasim, Peter. Di nakpatayon. Nagtalag kayo kanyak. Tulungan kayo amang balas kini Sirlito. Kagurak namin day gingamok. Di na intad dagiti tangdan mi. Anang aramid ka dagiti aming ng patrabaho na kada kami. Agpaiso ka di dagita nga ibagbagam? Wano, luklokwan na kami laang, ha? Saan? Pudno dagiti bagbagak. Mamati kayo man wano saan. Kaya't kayo at tulungan. ngam apay nga ramidam ti kasta. Kalaban da kami, saan ka di? Kaya't kunti mga barwanan. Diya kun maanusan dagiti aramidan na kanyak. Iso kaya't kumutlang abalsan. Sapay kumatapod no dagiti ibagbagam. Tanulok-lukwan na kami lareng. Di da kan pakawanan. Un Peter, manamnamayo ti tulong ko. Ngamkas na ibaga ni gayom, Peter. Nulukwan na kami. Gudasan da kan. Di kayag danag. Dakkel ti maitulong ko kada kayo. Agtalag kayo kanya. Kaputadya kun kayak ti sumurot iti amok nga awan matakder na sa una. Lito, apay adi ka pa'y lamapan maturog. Anya pa'y lang ti padpadaanam dito'y paraangan. Rabin, Awanan bibiyang mo iti day talinda. Hala, umuna ka na mapan maturog. Di nakpakasikuran dito eh. Wenno, adda ka di manen impaaramid mo amadi kadagiti kakaduam. Husto ka di. Anya, sumardeng kan asumanaw. Tano saan makaungitak manan ken ka? Kat makabil ka manan. Talaga met ngamin nakasta ka. Day talaeng ti pagragsakam. Timang pasakit iti padam a tao. Managim bubukod ka. Gaputa uray siyak nga asawam. Maitured mo adangran. Talaga kaya masaan ka sumardeng asumanaw. Kaya't mo ka dito na yung nakpadayta panang tumpakin ka. Ha? Naranggas ka, Lito. Awan apulos patag ko kan kakasasawang. Sige, ipapas mo timang dangran kanyak. Awan at talaga ti patag ko kanilito. Una yun ti kasta alangayo, madam. Mabiglaang agasak dagiti kambuol yaw. Kastamat tan dagiti lemat itong paditarupa yaw. Agyaman aksimang. Naimbag ka pa'y tamasyan ka kanyak. Wen madam, ta sino ba't ngay ti saan amaasyan kada kayo iti kasta alangayaw. Ay, mabutengaksan nga agayat. Amangan no kastan tumet ti ugali ti matumpungak alalakay. Simang, no makiasawa ka tuman, kitaam dyan nasingpat a tao. Tapno saan kanto, akakaasi, naawatam. Wen madam. Anya, adda iti ikot ti tao ni Manong Lito. Ngam kasano ang napasabak day ta. Natiliw mi iti rabi, mama. Pinagpanggapanda kami iti dakas kan ni Maya. Ngam sanda nagbaligi. Anya, Peter iho, isardeng yun day tangar aramiden nyo. Amang ano da kayon to ti dakas. Tinasayaat, pumanaw talaang ang diti lugar tayo. Umadayo tapay laang. Mapadda iti lugar nga awan makaamu kadata. Sa anak a pumanaw dito lugar tayo, mama. Aging gaasaan tayo pa'y anagunod ti hustisya para iti day ti papa. Ikarik day ta, mama.
Ngam delikado ti biyag tayo ditoy. Ama gano into nagangay. Kat datamot ti mapukaw. Jak ipalubos ang mapasamak ti kasta, mama. Ita kadipay, nga amukon ti kinapudno. Anya kinapudno iho. Amukon ti kinapudno. Maipapan iti pan nakapapatay day di papa. Kat day tati isa pulak iti hustisya. Jak to agsardeng. Aging gaanaway laang ti kriminal. Ngam asino tinagaramit iti daychay. Kan kasano ana amuam. Inaklon ti tao ni Uncle Lito, mama. No kasta, isuko tayo laangan kadagiti pulis na diya tao. Kat isudan ti makaamo. Diyak kaya't amadadal ti masakbayam gapo kadakwada. Pangaasim ko, mamat. Dangganak iho. Kaya't ko asyak ti mangsingir iti dayjay nga awanan bain, mama. Sige, mama. Iridop ko labi ita. Kalpasan na. Isayang katminton ti plano mi. Saanan ang makalisipay dayjay nga awanan bain? Kaya't kumat ama ipayan iti hustisya ti panakatay ti amam. Ngamdyak kaya't ama perdi ti biyag mo. Gapulaang iti panagibales mo. Pangaasim iho. Isardeng mo kumanday ta nga aramidem. Pakawanan daklangan, mama. Ngamdyak mapatgan. Day taakid-kid dawan nyo kanya ka. Simang! Ay na, makakigkigtot kayo mo't, sir. Apay ka day. Ada ka di pangibaunan nyo kanya. Unayan na itapan nakakigtot mo sika. Apay, nakabut-butengak ka di. Uwan mo't talaga, sir. Nakabut-buteng kayaw. Ngamin, may turedyo adang ran ultimo asawa yaw. Anya, sumardeng ka sumanao simang. No di mo kaya't amadaksan ka. Sir Lito, Ayan nipit. Apaya jak makita manipod pa idirabi. Jak pa'y nasaludsod ken kuha na ti banag ti pagnada. saan anagaw awid ni Pete, sir? Nalabit adi na kayon kayat asangpetan. Nalabit an nauman, gapo iti pasig a kinadakas nga ipaparamid yu kenkwana. Sumardeng ko na. Tarusan mapilitan ak amang paulimak ken ka. Nawatam. Uwan, sir. Agsardeng ako na sumanaw. Ay na, unay kamot ngamin nga ngiwat na ya. Sumanaw kan tumay. Onya, Pete. Nagkinaawatan ta ka din. Di ka agpadlaw iti among nga adda nagtutulagan tayo. Naawatam. Un, Peter. Siguradom lang. Ado kami nga amang gamda kayo. Isuan nalaklaka lang ti panang tirami kada kayo. Un, Mar. Di kayag danag. Sa anak ngagbaliktad, no da itati kayat yu asawan. Siguradom lang ha. Tapa man amalpas amin na gitoy. Tulungan da ka mapalagan ti kasong. Agyaman ak nukas na. Peter, Mar. Boss, apay nga yung paturong yu kanyak ti paltog yu. Bay andak ko mga palawag. Manel kayo ka nagiti kakaduam. Apay nga inabak na kayo nagiging agayam. Lakyan pa di maysa. Isa paltugan kalayan. Pangasi ko mga boss. Di da kumamad patayon. Talaga ngamin anasiglat dagiging agayam. Kan maysa, adamo da kakadwada. Isuan narigat da kalabanan. Ikan agrason. Ala, pumanaw ka ti sangok. Sakbaya makalbit ko ti paltog ko. Darasan! Uwan, boss! Inakon! Pete, sa dino ka no tinagapwam, makaungugat ni boss, nakabutbutang. Di kan damag-adamag manang simang. Aguli magkalatan. Tapno saan ka may sagmak. Sige, panawan kan dito. Agdamanan pangibabaunan ni Sir Lito kanyak. Anya, kasangsangpet mula ang pumanaw ka manan. Apay, sa dino ka di talaga ti papanam, madandanagan para ken ka. Ha? Apay, manang simang.
Kursunada na kanya. Apay kas talang unay ti danag mo para kanya. Anya, saan matapit? Ngam imbilang kan kaskabsat. Sige nga rudan, ingkan iti papanam, ta ituloy kumutan dagiti aramida. Anya ti plano, Peter. Urayan ta ti resulta ti pagnanipit. Sapay la kuma, tasan nga agtraidor. Amo namat, ama isagmak no aramiden na ti kasta. Sapay la ko mga ruta kasta. Kaya't ko ngamin at talaga, asyak timang letpas iti dayjay nga angkal ko. Awanan ba in dayjay alakay? Awan sirbina nga iso tinagbalin akabsat ti amak. Isumat lagayam timang isagmak ang kuana. Uy nga rod, ngam agpatinggan tumot laang ti kinadakas na. Agbayad dan tumot laang. Magagaran akong amang balas iti dayjay nga awanan ba in. Nagkalma ka laang gayong. Di ka agpailuyos iti emosyon mo. Amangan kit di no maisagmak ka. Kat saan kan nga agbaligi, no kaskasano. Pasensyakan gayam. Talagang ngamin akayat kung ti makabalas kan kuana. Ay, Masapul nga agbayad dayjay nga awanan bain. Gapo iti panang papatay na, iti nakakaasi nga amak. Apay akayat dak akasarita, mama. At dak di parikot iti negosyo tayo. Peter, iho. Kaya't kalaang akasarita. Mabutbutengak ngamin. Amang ano maisagmak ka, gapoy ti gandat mo nga gibalas. Mabalin ka di nga isabdan mo laang anday tangar aramidem. Di kay madanagan, mama. Agan anadak. Awan to apulos ti dakas a mapasamak kanyak. Sumuko akton kadagiti pulis. Apaman amalpas dagiti plano mi. Peter, anak, saan akastoy ti inarapaap mi ka ni Papa mapagbalinam? Iso apag nga asim ta sumardang kaan. Nasaysaya at matlaang nubay amon dagiti pan nakabagiti lintag. Amang ipaay iti hustisya para kan ni Papaam. Ladingitak, mama. Ngam saanan amabawing ti pangandang ko. Siyak, timang gibos iti dayjay a kriminal. apay gayong. Kaslamalmalday ka mo. Adda ka di parikot? Ay, ningamin mama, gayam. Nagsangsangit itay. Nagpakpakaasi. Ano mabalin, kat saan ako nga agibalas. Kat, anya ti desisyon mo? Patuluyom ka dilat ta ti agibalas? Awanan makalapad kanya, gayam. Pasensyalangan ni mama. Sana bale, gaputagan anadak, para kadagiti mangipat patag kanyak. Kinapudno na. Jakmat la kumakayat nga aramidam ti kastoy. Ngam gaputasaan mo't amabawing ti desisyon mo. Kaduaan ka lang na. Kaduaan ka. Aging ga ama ipatungpal mo ti kayat mo ama pasama. Madam Linda, nakabutbutangan dagiti mapaspasamak. Sigun ka ni Dalmas akadwa dapit a pasurot ni Sir Lito. Adamanan napapatay akadwada. Iso akayat kanon ni Sir ti agibalas. Nula ko mamabalin, kayat kunti pumanaw dito oy. Masyanak mo't kada kayo, madam. Awan tunti kadwayo, no panawan ka dito'y mansyon. Pangaasim si Mang. Di nakpanawan. Agsagana kakit di. Pumanaw tan inton rabi iti balay. Sabali ngaminan ti marikriknak. Amang ano maisagmak tapay no agtali na agta dito'y. Kasanaw no di natapalubusan ni Sir. Di mo ibagbagakan ko na ti may papan iti daytoy. Ta sigurado adi natapalubusan. Amangad no ibalod natapay ditoy no ibagata. Kasta ka di, madam. Sige nga, Rod. Jak ibagbagakan ni Sir ti plano ta. Sige, ingka isagana dagiti gamit mo. Kat numabalin. Dagiti lang importante ti alaam. Tapno di na madlaw apumanaw tan. Wan, madam.
Mama, iliwak ti panaglanglang taman ng amangan. Nabayag ngamin, adita na aramid ti kastoy. Uray siyak ba't iho? Kasano, makumikom ka mo ta kanayon. Di mon masango ti kakastoy. Di ka nagpasugnod, Mama. Di ka tanag. Isayang kat minti maudi a plano mi iti mapit. Kat no agbaligi kami. Malpas tunda ito eh. Ha? Anya day ta plano iho? Aamangan no. Di ka agdanag, Mama. Sa anak amay sagmak. Ikari ka. Agan anada ka. Ngam ti kayat ko. Mapan kayo pa lang agbakasyon ije probinsya inton bigat. Jak ngamin kayat ama iramraman kayo. Gapo iti aramidak. Anya? Ah, Jakayat timang panaw kan ka iho. Mama, agpakpakaasi akada kayo. Agawid kayo kumapay lang ije probinsya. Sana bale. Nakasarita kon ni Nena, akasinsin ko. Isu timang kuyog kada kayo. Mabalin ka di, Mama. Bayan mo. Isarden mo ket din day ta planom iho. Tinasayaan, duatan a pumanaw dito a lugar. Baybay-an tanda giti sanikwata ditoy. Agsublitan tulaangan inton agmaumawon ti amin. Pasensya kayon, Mama. Ngam saanan amabawin ti pangadan ko. Ituloy ko ti planok. Kat awan makalapad kanyak. Sapay la ko mga rod. Ta saan ka ama isagmak? Gapo iti banag akayat mo nga aramiden, iho. Kasano si Mang? Nakasagana ka kanin. Wan, madam. Basit laang ti inalak akaws ko. Tilaangan kwartak ti inalak. O sige nga rod. Mangkita ta iti napintas agundaway. Tapno makarwarta dito yung mansyon. Asaan data amadlaw. Nakaturugan ni Sir Lito. Ngam nipit. Saan pa'y mata nagsublay? Rimwar mat itaylaang. Mapan ka nung amin iti maysa a hideout da. Iso ang napintas da ito'y agundaway. Apa naglibas da. Sige nga rod, madam. Libasan talaangan ni Sir Lito. Sana bale, nakaturog mat. Sigurado anarnakan day jayan. Gaputan na ginom sakbay ang naturog. Kasan, Pit? Anya tinaaramid mo kadagiti imbagak nga aramidam. Diyak mabalin na basta aramidan ti bagbagam, Peter. Sigurado ang madaksanak. Gaputasyak ti kanayon akadkadwa ni Sir Lito. Wan mo't ngagpaiso, gayam. Anya nga tano. Datayo laangan ti mga pankan kwa na. Dukutan tayo ti kayat kwa sawan. Adda na panunot ko. Kat patsyak asaanan ang makalisi ti awanan baing a kriminal. Anya dayta, gayam. Kas iti day di papa. Kayat ko nga itimat pagtaangan da ti pakatayan na. Tapnurik naan namat. Tikas iti inaramid na iti mismo kabsat na. Mabalin mo't kit di kasta. Sige nga ron. Planuon tayo no anya ti rumbeng ang maaramid. Nalakalaan, gapot na adda akmat. Amangan no mairaman ti asawa kan ti katulong da. Awan ammo dagi jay kadagiti mapaspasama. Di kagdanag. Planuan tayo ana imbag ti rumbeng ang maaramid. Tapno di da mairaman. Sige. Agplano tayo itan. Gaputa magagaran akon amang paltog iti daydi a kriminal. Mun, ngamkas iti kanayon ko nga ipalagip kan kagayam. Agkalma ka, kan agtanang ka kumalaang, tapno saan ka ama isagmak. Wan, gayam. Kat agyaman iti kanayon mo apanang palpalagip kanyak. Maipapan iti dahi taabanag. Naimbag nga aldaw mo, Mar. Mabalin ka di agsarita ta. Adala na patag nga ibagak. Ngam di kagdanag, mabiit laang ti panakisarita kan ka. Sige, umay kayo, auntie. Sumrak tayo di taunag. Sige, agtugaw kayo pa, auntie. Agyamanak,
Mabitlaang. Inak mangisagana iti pagsangwan ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, uray saanen. Adala na patag-akayat ko nga ibaga. Anya day tanti. Kayat ka akasarita. Maipapan iti plan-planwen nyo iti anak ko. Anya ti may papan iti day ta, anti. Mabutengak lang amin iti mabalin a mapasamak. Iso ano mabalin? Di yun ako man patuluyan ti plano yo. Amang ano agpada kayo laeng ama isagmak. Ay. Kinasarita nak ni Peter may papan iti day ta. Desidido nga agibales. Kuyogak laangan. Tadyak kayat ama isagmak ni Peter. Diyak la kayat ama isagmak ti anak ko no mabalin. Ang ala, iyan tangay saan mo't ama tubngar ti kayat na ama pasamak. Di mo nga rod baybayan di gayem mo. Kuyugam, kat no mabalin, di mo ipalubos nga agaramid iti banag apakaisagmakan na. Ken pakadadaulan ti biyag na. Ikarik day ta, anti. Jak to baybayan, tigayem ko. Adto'y ti kapiyaw, madam. Mabiit lang ta isaganak ti armusaryaw. Agyamanak, si Mang. Oh, amok no apay analiday ka. Hagbayam, matuloy tumatlaang ti ipapanaw ta ditoy. Narigatan talangamin idirabii. Gaputa dimtan ni Pit. Amangan numadaksan ta kanilito no agipulong. Sa bagay matkit di madam. Sige nga rod. Sapay la ko ma. Tamakapanaw tayon ditoy. Sakbay anak iti sakit ti puso iti nalaos abutang. Ikarik si Mang. Makapanaw ta dito'y balay. Gapu ta mga numairamraman tapay. Gapu iti kinadakas ni Lito nga asawa. Anya, kinasarita na kan ni mama, kunam gayam. Wan gayam. Kat anugotak ti kunana. Mabalin ama isagmak ka. No bilang tagkibaltang tayo. Mabalin mo pa iti agbabawi no kayat mo. Jak to aramiden dayta, gayam. Kinapudno na. Magagara na kun amang isayang kat iti plano tayo, kadagiti kakaduham. Adday ta ka manin. Kunakmat nga agkalma ka. Kan agtanang kalaang. Ad-adda ama isagmak ka. No agpailuyos ka iti emosyon mo. Pasensya kan gayam. Talaga lang amin ang magagara na kun ang makagunod iti hustisya para iti day di papa. Amok ang gumawgawawan ni papa. Gapot aging gaita. Kat nawaya pa'y laang ti kriminal. Wan, amok day ta. Ngamrumbang, ngagkalma ka. Agsagana ka kit din. Inton ka ni Kadwan, ti panangisayang ka tayo iti plano tayo. Oh, nakasagana ka din. Wan gayam. Nakasagana akon. Nakasagana akon amang singir iti day di a kriminal. Nipit ti makam mo. Tapno makastrak tayo iti mansyon da. Adi da makadlaw. Nay maglakid din tabi maliktad nipit. Kat nalaklaka ti panagbaligi tayo no kasano. Wan nga rod. Kasano? Patigayam dagiti mismo at tao na nga agserserbikan kwa na kat sa uran na. Daytan ti magungguna na. Alang aroden. Agawid ka, antayin ka ginana. Madlaw akurang ka ititurog. Sige nga rod gayam. Isaganaak ti aldaw apan nagibalas tayo. Agpulumot laangan dayjay nga awanan bain. Nakaadukan iti na inom, boss. Nabartag ka na yun. Anya ko maita. Ada ka ti parikot mo no ang barte ka. Ha? Awan matkit di boss. Boss. Ang mga numabalin nga lang ti sweldo iti unos ti tanlo a bulan. Anya? Masapol ko ngaminan, boss. Masakit ngaming tinak.
Kat masapul nga agpatuludak iti kwarta kadakwada. Di mat ko na kang urayam laeng no kaano nga ited ko ti kwartam. Kaya't mukha ni tapaltugan kalangan, ah? Ha? Boss, yung kasamutan day tapaltog mo. Ay, pang-asim kumamata. Di mo ipaturong kanyak dito. Mga no makalbityos, boss. Ay na, Madam Linda, nakabutbutang. Nakitak a pinaturungan ni Sir Lito iti paltog ni Pet. Patayan ng samatan. Anya, apay ko mga aramidan na tikasta. Idinto tagserserbi ni Pit kan kuana. Jakam o madam. Mabutbutang akon madam. Pumanaw tayon ditoy. Sige, simang. Pumanaw tan dito'y inton rabi. Mapantay ijay syudad. Agyanta iti balay ti kabagyak ijay. Simang, darasem ti magna. Masapul ang makadayuta. Sakbay ang makadlaw ni Lito nga awantan ija balay. Wen madam, sapay la kuma. Tama ka adayo tayo adagos. Ang mga numasurutan da tayo. Sapay la kumata saan. Sigurado apatayon na ta ni Lito. Numamuan na apimanaw ta ija balay. Sige nga rod, madam. Partakan ta pa'y timag na. Mabutbutula ka talaga. Ay na, jakpay kaya ti matay. Agyaman at mama. Kaya't yumutlaan ti agawid di lugaryo, edi balasan kayo. Kat di da kumapakadanagan. Agan anadak. Madanagan na ka talaga, iho. Iso nga inton bigat laangan ti ipapan ko. Kaya't ko nga adak dito'y itaarabi. Mama, amangan mo. Alakit din. Mapan kayo ni itigayem mo. Aganad kayo kuma. Agyaman ak nga rod, mama. Sige nga rod. Agan-anad kayo dito'y. Isarayo ang naimbag tiri daw. Apaman ang makapanawak. Ipatpatag ka, mama. Ipatpatag ka mo't iho. Iso apa nga asim ta agan-anad ka. Sigurado ka kadian nakaturugan ti ayok ng amom. Gun Peter, naginong itay. Iso asigurado da itang. Sige nga, Rod. Sumrak tayon dita unag. Ngam, kasano nagitidad duma kakadwayo. At dadaaminan iti quarters iti likudan ti mansyon. Iso nga imposible ang malukag dapay. Ala, umay kayo kitin. Ilukat kuntigay tapno makastruk tayo. Makaangas akon itinalo kay madam. Nakalugan tayo matlaangan iti bus ngag pasyudad. Ay, adayo tayon kada Sir Lito. Huwan si mama. Nakapanaw tamatlaangan iti kasla impyerno abalay. Sige, iturog mo kit din. Nawatiwat pa iti biyahe nga agturong iti syudad. Wen madam, uray na kayo mata. Iridepyo pa'y tapno makaina na kayo mat. Pakawanan na kiho. Gamasapon nga aramidak na ito'y para iti siguridad mo. Diyak kaya't abasta maisag makalatan. Diyak kaya't amaipada ka iti day di amam. Mapana kung sakbay amala daw ti amin. Ipakaamok ka dag iti pulis. Ti mapaspasamak ijay balay damanong Lito. Adday tanila kay Lito. Nakaturog. Oh, inayadak ti umasidag ng kwana. Adday ta. Agriing kan si kalakay. Urasan tapno agbayad ka iti utang mo. Sino ka ng dano kanyak? Peter, apay, sino ti agko lang umay kaniti balay ko, ha? Umayak ag singir iti utang mo. Ha? Sika kriminal. Pinatay mo day di papa. Isu apatayin ka mat. Awan ang mok iti magbagam. Kasano ang nakastrik kaniti balay? Pete, umay mo patayin na iti tao. Dahil tuwin ti kundaway mo. Saan kan ngagparigat? Nga po basak-basak na ti mansyon.
Awan pit amapok kawam. Gaputa trinaydor na kan. Sana po doon ita. Takrot ka talaga. Gaputa uray di takamam. Kat adda paltog mo. Takrot ka! Takrot! Di nakarkaritan, Peter. Kaputa kabalak nga iputok ti paltog ko. Iti bangabangam. Agpada talaan. No adda paltog mo. Addamat paltog ko. Agin no natalangan! Ibabang ti paltog mo, Peter. Adda pulis. Kasano a? Tinawagan na kami ti inam. Isu'y papusamon ka na kami ti mangipait justisya ka ni Papam. Anya? Peter. Pakawanin na. Pakawanin na. Kuma. Peter. Suburon ka na kami si Tatalugod. Pakawanan na iho. Ngam siyak tinagipulong ka dagiti pulis. Kay kayat ko na makita kay ti pagbaludaan. Ngam ti madadaal ti masakbayam. Mama. Ipatpatag ka unay, anak ko. Kadyak ipalubos a basta maisag makanatan. Gapu iti gagam mo nga agibales. Madam Linda, natayon ni Sir Lito. Wen nga ron, si Mang. Oray kaskasano. Nasakit mat kanya tinapasamak. Gaputaas awak pay laeng nilito. Oray dakas ti ugali na. Impatag ko lata. Ngam saan asigot akas jay nilito. Nagbalin lang akas jay. Gapo iti kinagamrod na. No nakontento la kuma iti kinabaknang na. Adayo kuma anapasamag ti kasjay. Madam Linda. Alasimang. Tulungan nak ang mga sikaso. Para iti pan nakaibantay ti bangkay ti asawa. Wen, madam. Mapantayo nga rudan. No di mga kalako mainikat niya. Adayo ko maanapagdang mo ti kastoy. Una yun, tinagbanagam lito. Manang Linda, makipagrik na iti napasama. Dispensaram ko ba? No dimtang iti kastoy apasamak ti amin. Basol ti asawak ti kastoy anagbanagan na. Ngam uray no kasta. Nasakit lata kanyak ti kastoy anagbanagan na. Di naman la nailintag dagiti adu anagbindotan na. Sakbay apimusay. Nalabit a kastoy tinaikari a mapasama. Dispensarum ti anak ko. Gaputa na panunot na ti agibales. Diyak mapabasol ti anak mo. Marga. Gapo, tama na tinapukaw. Kan maysa, naglablabos ni Lito nga asawa. Sapay la kumata ag sardangan da ito. Gaputa pimusay mo ni Manong Lito. Talaga nga agsardangan, Marga. Kat sapay la kuma, tamapakawan niyo ti asawa. Lito, panawan ka, dito itanam mo. Kat sapay la kuma, tagbalinan ananayas ti amin. Ikarigatak nga urnusan dagiti gulok nga imbatim. Agawid tayon, madam. Makatudtudon. Ang mga numabasa kayaw kat agsakit kayo pay. Sige, si Mang. Agawitan.
Katsapay la ko, ma. Tamaisimpak, dagiti imbati ti asawak agulo. Madam, saan ada kayo tinagbasol? Iso apatsyag. Maawatan da kayo dagiti tao anak kabasulan day di Serlitaw. Umay kayo kitdeng, madam. Agarbisan. Sige nga, Rod. Agawitan, simang. Adto'y ti kape manang Linda. Agkape kakabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman hak, Marga, ading ko. Napatag ti gagarak. Kat nasayaan mat. Tanadanon ka ita dito balayo. Sa anak namin asimrot itay di opisina. Anya ka dito ibaga manang. Nakasagana ak adungag. Kayat ko nga isubli dagiti ginamgam day dilito nga asawak adaga. Kat karamanen ti ranchoyo. Manang Linda. Kayat ko nga urnusan dagiti gulo. Nga imbati day di asawak. Kat inutak nga ramidan day ta. Naisublik matan ti daduma. Ngam adupay dagiti masapul nga si kasuak. Kat tapno malpasan. Unaekon ti ranchoyo nga isubli. Paikat ko tinabakad nga alad. Nga inyalad idi day dilito. Agyaman ak no kasta, manang. Sigurado ang maragsakan ni Peter no maamuan na daytoy. At toy, Pete, iniigan ka itimakan kan basit a groceries. Pasensya kan. Gaputa day talaang mat, tinabalak aginatang. Agyamanak, manang simang. Kaputa sarsarong karan naklata. Nga uray madi iti timpakpakitakan ka. Ala, di mon panunutan day ta. Agsingsing put kakit di dito, itapno makarwar ka adagos. Un, manang simang. Ikarik day ta. Agsingsing putak dito'y pagbaludan. Peter, anak ko. Si kakading agpaiso day ta. Un, mama, siyak daytoy. Nakarwara kon. Peter, Barok. Nabayag apanawan ti kaadam iti pagbaludan. Un, Auntie Linda. Naikaro kon tinaramidak abasol. Agyaman ak ta nakarwar kan, iho. Mama, bayat ti kaadak iti pagbaludan. Nakaamirisak. Asan gayam ama iparbang ti inaramid ko. Nagdakkel abasol ti panang paltog ko iti day di ang kalito. Peter. Kanayo nak nga agkidkid daw iti pamakawan iti Diyos. Mama, Auntie Linda. Dakkel ti panagbabawig. Binaybay aklat ako ma, anay paayan iti hostisya. Ti pan nakatahiday di papa. Inkabil mo nga minti hustisya ka dagiti imam, iho. Iso na ibalod ka. Dakkel ti panagbabawi, mama. Auntie Linda, pakawanan da kumamat. Amin tayo kat agbasol. Ala, mga barwanan tayo amin. Mangrugi tayo. Kas naurnos kan naragsak asang pamilya. Kat naragsak gaputan nakarwar kan, iho. Kat saan na kumaakagura? Pasat ka ti pamilyami, Auntie Linda. Saan kayo akagura? Gaputa saan kayo mat nagbalin adakas kada kami. Agyaman ak ngaron no kasta, iho. Katsapay la kuma.
Tanumtang tumat ti panawan. Ang mapakawan mo, dahi di angkal mo. Naamiris ko dagitan, auntie. Napakawan ko ni Angkal. Katsapay la ko, ma. Tanapakawan nak matday di Angkal. Kaya't ko nga agrambak tayo, Peter, iho. Kat maawis amin akalugaran tayo. Agrambak tayo, gaputa na urnos matlaangan ti amin. Sige, mama. Agrambak tayo nga, Rod. Kaano ti kayat yu apanagrambak tayo? Iti kabiitan na panawan. Ibaga tamot kadaan ti Malinda. Sigurado akayat damot ti agrambak, gaputa na urnosan ti amin. Sigurado day ta, mama. Katimbitaran tamat damar. Isudan to ti kang runaan na sa ngaili tayo. Dayjay agayam ko, ti saan anang talikod kanyak idinabalodak. Wen iho, o sige nga Rod, isaganaan tayo ti angayon tayo aparambak. Un, mama. Special dayjay. Isu ang masapol nga isaganaan tayo iti husto. Naimbag nga oras mo, manang simang. Kumusta kan? Tabda ka din ni Madam Linda. Ha? Pet? Sika ka din dayta? No kasta, nakarwar ka ni pagbaludan? Un manang. Kat mayak. Gaputa umayak ko magpakpakaasikin ni Madam Linda. Awan ngamin amok apagbirukan. Sigurado, awan mayat ang mangawat kanyak. Gaputa may saak nga ex-convict. Kasta ka de? Sige nga Rod. Sumrek ka, tani Madam Linda ti kasaritam. Ngamamok, awatan na kadayjay, gaputan na singpet a tao ni Madam Linda. Sapay la kumaama nang. Sige nga Rod. Inkayabanan ang tapno makapagsarita kami. Agyamanak unay kada kayo, madam. Agyamanak, gaputa inawat dak ngagtrabaho kada kayo. Ikari, jakton subyan kisigod adakas nga aramid ko. Rumbang laeng akasta ti aramidem, Pete. Mamimpinsan kumahan nga agbaliw kan agnakam ka. Un, madam. Jak kayatan tagsubli jay pagbaludan. Gaputa narigat tibiyag ijay. Sige, kat sapay lakuma, taagtultuloy ti panagbaliw mo. Ricardo, ada kami ka ni Peter nga anak ta. Amo ka naragsakan iti ayan mo ita. Gaputa nakaruaran ni Peter iti pagbaludan. Pakawanan nak, papa. No pinanggap ko iti agibalas. Nga magyaman nak iti Diyos. Gaputa na pintas lata ti nagbanagak. Nagbalin lata na ranyag ti masakbaya. Amok aday to iti arapapyo para kanyak. Kat ikarit nga agtultuloy ti panagbalin ko anasayaat. Makalwa kada kayong agi na. Ngam hosto tinakuna ni Auntie Marga. Naragsakan ni Don Ricardo. Gaputan na ornos matlaangan ti biyagyo ita. Un gayam. Katrumbang asangwan tayo matan ti baro abyaga. Nga uray awanan ni papa. Agyaman na kada kayo amin, nga imay nakipagrambak kada kami. Agyaman kami unay iti apo. Gapo kadagiti agtultuloy a parabor na kada kami. Kat alaak matanday to agundaway. Nga agyaman kadagiti amin at trabahador, asan apimanaw ken nagbalin na napudno kada kami. Sige, itultuloy tayo ti agraragsak. Gapo taado dagiti makan nga insagana mi, para kada kayo. Nagado dagiti timmabuno, Marga. Madlaw nga ado dagiti kagayimyo. Wen manang, kadwan kadakwada kat dagiti natultulungan day di asawa. Nagbalindan a pagayam para kada kami. Talaga nga awan makaabak iti nasaya at atao. Wen manang, umay kakitin ta intamot manganen. Rambakan tayo ti kinasaya at ti apo kada tayo amin. Wen Marga. O sige, umay ka nga rudan.
Sa bagay, mariknak meten tibisin ko. Peter, nagsublin ti sigod aranchoyo. Kaslaawan na pasamak, gapo iti kinapintas namanan. Una rod gayam. Ket naragsakak gapu iti dayta. Patsyak anaragsakan ti amam. Gaputan na anayasan ti amin. Naornos matlaangan ti biyag mo. Un gayam. Ket agyamanak iti Dios. Gaputa di na impanubos. Anamin pinsan anapirdi ti biyag ko. Gapu iti daydi a pasamak. Talaga anaimbag ti apo gayam. Umay ka. Kayat ko asorsoran ti ranchoyo ita. Tanapintas manan ti buya na. Makapabang artirik na. Iso nga agpag na pagnata. Sige, Mar. Agpasyer ka ditoy. Aging ga iti kay kayat mo.